Видлалад. Шонді паныд да снимайтнысӧ сюкыд. Кӧнда та биыд? Да. Ну, давай, кыпӧд. Ну, и кыпӧд. Ну, давай, давай, через. Видео у нас снимается. Да. Вообще не стараться. Серьёзно видео идёт. Настоящий рыбак. Эй, рыбак. Ну, видала? Кӧні? Удочкаыс профессиональнӧй. Катушкаясыс суперскӧй. Удочкаыслӧн помыс оз да, но-ка, бара эз вермы кыпӧдны. Менӧ кый. Видела. Пабйыс бара тыдалӧ оз. Оз ёна видлась. Но-ка, ожи. Гуляй. Кӧтӧдін менӧ дзикӧдз, мам. Уйди. Уйди. Ме дорысь уйди жӧ. Ну, Денис дорысь. Эстӧжык шыбӧй. Улӧджык. Чолӧтчис тай. Бара сэтчӧ шыбиті. Эстӧжык шыбит, улӧджык. Али. О, батьыс жӧ и кыяс. Ме ведь кыи. Вот та чери. Настоящая золотая чери. Давай мезды. Настоящая золотая рыбка. Не каждый умеет такое ловить. А то все лещи да лещи. Вон, Пескарь Петрович. Всё. Давай. Товад, и крючоксӧ на лӧсьӧдны кужа дай. Эй, артмас. Давай ме шыбита. Давай. Ачыд. Ты видишь? А то за день так ещё ты не дай. Вот сія эм. Сейчас профессиональный бросок вӧчны кӧсъя. Вот тай на. Кытчӧкӧ тай таблӧ лэбис я. Он каддинтин. О! Бара тэрмасис. Видлала. Ну, давай, улӧджык шыбит. Так. Очередной заброс. Поплавок пошёл ко дну. Ну-ка, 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 ну-ка. Во-во-во-во. Вот это уже да. Это уже настоящий Пескарь Петрович. Да, Пескарь. Пескарь Петрович. Вот, ну-ка, бара, вот, тадзи, ну, кто-то, блядь, мыйкӧ, роскӧ лэдзны. Тадзи лэдзан бугыр шайтӧ, ща пысала жилкатӧ да. Тайӧ ма. Давай, давай. Кыськӧ мощнӧя. Мощнӧя сійӧ перйи. Ну. Кыдз нӧ тайӧ? Ог куж. Мыйлан куж? Давай, у меня руки заняты. Сёрнитӧ тэкӧд дай. Ну, перйи. Давай, давай, бӧрӧ. Эн водзӧ, а бӧрӧ. Кыдзи тай на бугырыс пырӧма. Мӧдарӧ йӧткыны колӧ. Тані, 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 понимаю. Йывсӧ кыдзи пырӧма, мӧдарӧ йӧтки. Йӧткыны мӧдарӧ колӧ. Эн кыскы, а мӧдарӧ йӧтки. Йӧтки, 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 давай, давай, давай. Йӧтки, йӧтки, йӧтки. Ну. Мездін, да. Сет кутюдлы. Да. А чё я? Колӧ тані нидзувтӧ уськӧдыс. Кутюд. Ой, добра природа. Кымӧръяс локтӧны, регыд зэрма. А. Кымӧръяс локтӧны, Денис кытчӧкӧ пыр муніс и муніс. Сьӧд кымӧръяс. Корӧсь перъян лун талун. Колӧ перйыны. Уна корӧсь. Пывсьыны. И мунны. Юны стопка вина. Опа. Сейчас Пескарь Петровичӧс кыям. Миянлы гырысь чери оз ков. Кыйсям, лови, отпусти. Эстӧжык улӧджык кӧ шыбитан, сразу шедас. Тэ пыр кытчӧкӧ катчӧ шыбитан, эстчӧджык колӧ. Ну, видзӧ. Мун гуляйт. Бӧр сэтчӧ, да. Сейчас ветлас. Лок. Эстчӧджык шыбита. Шыбит уга, Олег. На. Дзоля пыж. Код вылын ми ветлӧдлам. Бара видліс. О, луис. Кыпӧдіс. Мачыштіс. Так, вот тут. Сейчас мы, может, что? Кыдзи вугырыс пырӧма, мӧдарӧ колӧ йӧткыны. Да вон ты тут команда. Ну. Кутю, кутю. О, нидзуд оз тэнӧ пӧрӧдӧма дай. Тогда менам мыйтӧм шоны. Нидзуясыд коді кытчӧ пышйӧ. Ну, мун. Давай. Нидзуд оз пӧрӧма. Ух, червяки. Вот она. Это не червяки, это червяцкий рай. Пошлите домой. Вы нам ещё понадобитесь. Там уже маскируйтчӧма нин. Мун тэ тут, уйди. Ан! Мун тут. Хулиган там. Всё. А нет червяков.